tabuk hain hai kaisa manpili kasai phaiko social media o social media khulukano bihik kamajak mang nugo sang oro hain hai kaisa manpili kasai phaiko Rajesh Noatia ni bihik Sima Debbarma thangnai 13 din romoi kamajak tai bobin bihik no kasar kha kobok kha jefa nongthung no bu buya tobo to ya nogo kifili phaidi hinai ta khok Rajesh Noatia ni bini address hingka ke Bhaduria Pathar Mirza PS Kakraban PO hingka ke Saudrani tai bo lukulong no kachak kha bini bore jeo phano nugu tongthong bono kisa nukha ke obino phone number tolo rojak tong oro contact khaidi hinai tai bini bore ni address hingka ke Bishramganj Basstali Ramdas para Jola khobjago abo PS hingke Bishramganj post office Bishramganj Jola district khobjago bini abo tei ang sing tiprasa joto Nukhung khajak eba hamjagui tongnai eba nogo thangai tongnai chelarokni nogo abo rokno ang kobogo norok je phanongthung hamjak se thangka tei alka chela bai ta thangdi eba ta kamadi amtini honai ang lukorokno kokjaro o siari tv channel tui ko kaisa kacharo Sima Debbarma no nung 14 tariko nong ne okhori thangjak bu jaga tong bu jaga thangka abo to exactly saimanya hingke kisa khanao buni khoktui nung lephunga maikhor phaising thangjak hinine lephunga maikhor pohor songni aro pohor parao ringmani ke ferhini rengo hingke nogo ang rutugine problem ong tongo hingke nung jekapano nogo phaidi nono bu buya tob togya nung ang bai 3 bosor tongkha 3 bosor tongman pore nung tamo bakha kajakha nung nin bakhani koko khlogi saya hingke nung suru asungno sao ang game rok thungo hingke tai kaijangnang no wansogya hingke kaijangnang no wansogya je ang je somoyo rang rok obo khaine nin nongni borokno loan rok nawi nin bo nongni borokno saka kaijangnang rok bagui hingke o jaga nin nongni borok sao nin baisongno kaimansi balugya kho chini nogo jora kaimia bosoro haine omte heka kokrok feri tongo afro tebo nog rogo osusto rok hingke loan rok tongkho loan rok paya kho hinai sai tongo hingke haikene afro ba haike boso kaisa khonjakha